Buoto vanazzo! Don Ferdinando, qua ne hai preso! Quei del luco là! Sei capista! Che succede per me! Buoto vanazzo che a me me dà fastidio pure l'aria! E' preso la seduce! E' pigio con una mano sola! E' con il suo suo e' voto in aria! E' quando la gara non ti... E' scamato! Allora non mi dà la palla! A me niente! Comandate! Tu piccino d'acqua! E' l'arricchisca questo caffè! C'è il caffè? Io vado al bancolotto e vado a vedere se sono usciti i numeri eh! Signore! Che buono! Io vado al bancolotto! Ma vado tu che me ne porti a me! No sapete! Se vi servisse qualcosa! Non mi serve niente! E' lì per me una colla! Che peccato! E' che bell'uomo! Oh sacci! Signore! Io vengo dalla galera! Ma vado inutente! No! E' come mai! Come è me! Come è me! Ma per di no! Uscito dalla galera! Si! Ma per poche ore! Si! Ah quindi pensate di ritornarci! E' in giornata stessi! Ci ha fatto appuntamento! No! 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 Dio! Un ammurato di prezzetello? Un ammurato di prezzetello? Sì! E' quello là! E questo perchè mi guardo? Aff, non lo dico? No! E' questo! Raffaele, a voi vi mangio un'altra volta! E' già mangiato! Fatelo comodo! Collego! Alzato! E' un mosso! Ti sto pregando! Susito! E' il tuo capo, ecco tutto! Allora vengo io lì! Signor, o' lei ho saputo io chi sono? Non ho questa fortuna! Mi avete spagliato il palazzo? Io so' Don Verdino! Non lo dà! Ho cane preso! E che vuoi? Dove? Ma mi mangio e sarete! Ma vedete? Non vedo! Sentite? Non sento! Ma mi mangio e super paruolo con tutta l'aria! Ma che sta succedendo? Brazzatella! Tu sei asciutto! E' un problema nero! Ma è grattatilla! Femme nero! Tu sei la femmina che volevo un'arma positiva! E invece devi prendere il futuro di un po' senza un po' nero! Ehi! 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 Ma tu sei scemo si fa! Ehi! Sono pazzo! Sono pazzo! Arrafel! Ma come mangio? E' mangiato queste quante semanzelle! Arrafel! Ma che sta? Eh! Don Ferdinando! O cane preso! Arrafel! Carito! Oh! Br Sameer! Alla ce se obero! Don Ferdinando cane preso! O un ammurato e un bellezzaio invece! Asserschutt içinde! Sono chi? walified! Sono chi? Alla ce la sebeva! Tu sei la carogna! Ma non ce la fai la cittina! Tu sei in la carogna! Ma non ce la feva nuova! Tu non vai niente! Dim focusing! Ma dove la vuoi heluma? Tu non vieni niente! Alla ce la sebeva! Signor, io l'ho ragione che io non tengo rivolto, perché se no io facciamo l'assaggio. Signor, facciamo l'assaggio. Non lo tengo. Non lo tengo. Non lo tengo. Eh, fatti. Che dico? Fatti. Mi lascio io? Fatti. Mi lascio io? Ehi. E me lo mostro. Arraffè, ma dove ce l'ho già? No, non lo devo stare. Arraffè, mi stai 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 stai. Non c'è sta stai. M tiltè, eh, c'è! Non c'è, ma dove ce l'ho già sempre le fai! Non I fai di che si me mancio io! Non c'è mangiato appicchiamo, non c'è mangiato. Ma che sta! Appuscatto signora. Assi a me viene! Si? développement sacko! No, come va, un mato.